Mesur y gerdd o wers rydd, sef cerdd heb ffurf na odl penodol, sydd fel ei bywyd hi, gan bod ei bywyd hi heb ffurf penodol, ac jyst yn un mes mawr. Mae yna lawer o ansoddeiriau yn y gerdd Geir fi farw. Yn gyntaf, y ferch lwyd. Mae hwn yn cyfeirio at yr effaith mae cyffuriau wedi cael ar ei chorff a'i ymddangosiad, ond mae hwn eto yn cyfeirio at y ffaith roedd wedi cael ei cyffiwo trwy gydol ei bywyd. Gaeth hi ddim siawns i mwynhau ei phlentyndod a chwarae tu allan. Hefyd, mae y ffrindiau od. Mae hwn eto yn cyfeirio at y cyffuriau. Doedd dim wir ffrindiau gyda Gail. Yr unig gysur gyda pobl eraill oedd ganddi oedd y pobl oedd yn yr un sefyllfa â hi. Mae'n defnyddio dechneg o ailadrodd yn y gerdd. Mae'r gerdd yn dechrau a gorffen ar yr un llinell, sef mor ddiystyr fi ei mynd a'i dyfod. Mae hwn yn linell taclus iawn sy'n gwbl wahanol i beth yw gwir fywyd Gail, oedd yn llawn anhapusrwydd ac ansicrwydd. Hefyd, maen nhw'n ailadrodd y gair hapus, sydd yn gwbl wahanol i beth oedd ei bywyd hi, a hefyd y gair rydd sydd eto yn gwrthgyferbyniad. Parselwyd o le railings i le tanglo ar y dyddiad a dyddiad. Mae hwn yn berf a mae'n hefyd yn trosiad oherwydd mae'n sôn am sut mae Gail yn cael ei taflu o'r un lle llall. Pam chi'n postio rhywbeth, chi'n anghofio am e'n syth. A dyma be mae'r bobl yn neud i Gail, parselwyd, mae'n gair effeithiol. A hefyd mae yna cysylltnod, sef y llinell bach, a mae hwnna'n dangos y rhythm, sydd fel tren o pob air i air. A mae hwn yn cyfleu eto sut mae'n cael hi parselu o un lle i'r llall. Mae'n enghreifftiau o restru yn Gail fi farw, enghraifft cartre plant, bostel, carchar. Mae'r byddegau byrion yma yn restru pa mor gyflym mae'n symud o un lle i'r llall, yn dangos bod dim sylfaen i'w bywyd hi, a bod hi'n methu dianc allan o'r cylch dieflig i bywyd hi, bod hi'n methu gwella a methu dianc. Mae yna eironi yn Gail fi farw yn ogystal, enghraifft yn diflannu diwyllwch taclus mesuredig. Mae hyn yn dangos eironi taw'r y peth mwyaf addasol na ddigwyddi yn ei bywyd hi o ddiangledd ei hunan. Yn ogystal, llafur gan gysurlon eglwyswyr dieithr. Mae hyn yn dangos fod yr eglwyswyr yn digon balch i helpu ddi nawr pan mae'n rhy hwyr, pan mae'n angen helpu ddi, pan mae'n yn y cylch dieflig oedd neb nawr helpu ddi. Mae yna mwyn enghraifft o llinellau byr yn y gerdd yma, enghraifft syllodd ar fyd trwy fyd na faliau, sydd yn dangos bod hi ddim yn edrych ar y fyd o gwbl ac bod hi'n byd ei hun. Mae hyn yn pryfocio'r darllenwyr gan ei nad wedi helpu hi o gwbl. Hefyd, enghraifft arall yw ei ffrindiau od yn ysgwyd llaw. Mae'r od ar ben ei hun sydd yn dangos fod pwyslais wir ar od a ddim ar y ffrindiau. Mae'r defnydd o deilog yn bwysig iawn yn Gail fi farw. Enghraifft, hapus mae'n siŵr yn blentyn, mae'n denu'r darllenwyr mewn i'r gerdd a mae'n dod â cymeriad Gail yn fwy byw. Enghraifft arall o deilog yn y gerdd yw Fyddwch i'm angradd. Unwaith eto, mae'n dangos bod Gail yn gwybod bod hi'n mynd i marw a mae'n denu ni mewn i'r sefyllfa.